الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لخير الأديان وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله وأكمل لنا ديننا وأتم علينا نعمته ورضي لنا الإسلام دينا فلا نعبد ولا نستعين إلا إياه والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وأتباعه وتابعيهم إلى يوم الدين. Amma ba'du, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga palanggungan sing kami hakam Islam, alhamdulillah. Inisap kita niyo ha jaman na tuwini. Amoy in long ta programa sing kita niyo hari pa mabot in pagbuka na to insyaallah subhanahu wa ta'ala. Amoy in dimihil kami rin di pengajian kato tanyo katan serta pagpatumtum. Manjari waktu ini insyaallah yari in guru nato mulia amuin dimhil kato pengajian serta mapuas din dito biya mga pagbisara-bisarahan namo supaya makakawa kita niyo simput sin ilmu pengajian insyaallah subhanahu wa ta'ala yari in guru nato kalasahan Syekh Sabir Umar amuin muna dimhil siya pengajian iwan na yari rin sabihin ini long ta ipang-ipang ko ini long sini ni magbisara kala na kami ni nabutas dengan panagnaan sin pag Ramadan sin kita niyo insyaallah na kalo sampai matanggos na to amoy halaw kasay kita niyo serta amoy makadawhat sin nikmat sa rew-rew ring Allah subhanahu wa ta'ala. Demikian ni mga kamuyan di marungog ha karidyohan niyo sibuk dayari ha amin gid lupaan sin ini pula na to ini sambuangan sampai naman to pa mga kapuan abutan sin suara sin kami sa Allah na salam doa kanyong katan serta taga makamu mga kataw tay manguran ina ko magpalugay itukbal ko ingguron na to kalasan wairul na rubayng na Syekh Sabir Umar wal itapadol siya na to mo maskura. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'd. Summa uhayyikum jami'an bi tahiyyatil Islam. Faqul assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam. Mga katautay manguran ng mga agama Islam, tinya alhamdulillah ha mahapon ini tinya di matengay sa zaman atau ka waktu sin kita niyo ha tungod sin pag-agama nato atau biya ipagbusog sin agama nato. Tinya mahapon ini tinya in topik namo ini amo in hakikatu sabr. Iban halon na si mahati niya uno ba in kasabnalan sin kasabar pegian iban biadin ba in kahalan si manu siya tungod sin pagsabar yaon. Sebab mga katautay manguran ng mga agama Islam in ini hambok ini atau kahansipak ini hapag iman fa Allah Ta'ala. Tinya in iman lo si mga ulama na bahagi lang niya dua ikaisa bahagi niya amo in sabr in ikadua bahagi niya amo in syukur. Yan. Adina sabab yaon na pangajian natin hantunga din ha pag-iman fa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amo na in pagsabar. Muna in pagsabar ini katautay manguran ng mga agama Islam tinia bangkot salasay nat uno ba impegi ang pagsabar. Impegi ang pagsabar na habsu nafsi anil gaza. At tinia so pamalong taon mga di mo kabayaan na sobe hati niya tahanan mo yaon. Patahanan mo yung kinawabaran mo hadis siya maka kuano hati di siya maka kuan doon. Hati di siya maka di siya maka-atra atau makadihil biya mga complain biyayan. Demikian walisano ani syakwa. So pamalong ta mo indi laysa na tahanan mo indila mo hadi ko maka complain biyayan. Atawa ka bang kumugdan sa habaran in sabar pegian na bisan uno in kumugdan kaniya baga suntok uno biyayan na subay sabaran mo masakit yato ametin pegian amo in sabar pegian. Insabar ini na khuluqun fadil. Natin niya palangya ini sa taas-taas atau sa tinggi-tinggi biyayan. Din ha mga akhlak sinamo imbar iman pegian. Sebab
in sabar ini hati niya, bang lamag ko kayo mo in sabar, na tanda hati niya amuin, pag-iman mo hati niya, kimusugin pag-iman mo biyayan. Biya lo himumungan biyayan si mga tao mga marayaw long niya huwal maqam alal bala bi husni sihhati kal maqami ma'al afiya. Imana niya tinin sabar ini hati niya biya magpa kuang ko hati niya biya mag kuang ko sinamo bala. Imana niya hati niya masandal ko sinamo mga balayaun amuin sa baban sinamuin pag-ayad mo sinamuin dayo sim pamaranan mo biyayan. Na may timpigyan amuin kuan na ini long ta in ipon amuin masabar na makawa na inhanto nga din na iman pa Allah subhanahu wa ta'ala labi na sa pamaong mga karayawan na isa atin niya dumatang kanya biyaya na makapagsyukur siya na din sa papiaon na kumplito ng pag-iman pa Allah ta'ala. Ngunit tilon si mga ulama ay yuhsina suhbat al-afiyah bi syukr wa suhbata bala bil sabr. Tinya parayon niya to di hati niya amuin pag ayupot niya sin amuin datangan si sin dayo para sa hambiyan na subay si magsyukur fa Allah taala. Na damikyan hati niya bang datangan si simbiya mga mangibiyan na subay siya sumandal. Na din sa papiaon na madawat si mano siya in amuin sampurna iman fa Allah subhanahu wa ta'ala. فرحم الله امرأ جعل نفسه khitaman wa zimaman faqadaha biqitamiha ila ta'atillah. Tiniya kiulungan sin Allah Ta'ala imanu siya. Hinang niya ginawa baran niya, amuin hukot niya, amuyadtin makautong kaniya, madto pa amuin, pagtaat fa Allah Ta'ala, amo na in pagsabar pegyan. Nadamikyan natin niya, in sabar ini natin niya, na bahagi imanu siya diha ini. Aun din namanu siya, makusugin sabar niya. In sabar niya natin niya, dihilan siya sin Allah Ta'ala kusog sin sabar na biyan hamong pagidang niya sin uno-uno amuin magmumpaat kaniya ikakusog sin amuin pagsabar niya iban pagdepend niya sin uno-uno amuin makamudarat kaniya na sa papyaw na bialong ta mga pagtaat in mga paginang sinda kanina tinimas mahunit sa subay tahanan mo yaon sa si pagtaat mo fa Allah Ta'ala wayroon mano siya tina mga makasabar ba yung babakansa sa amuin pag-iman atau kapag taat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Nakita ni ba yung mga manusia amuin iagad nila nin hawa napso nila na wala adong kanila nin kasabar bihayan. Sabab sin himihinang silang simpiang langan sin Allah ta'ala. Pasal in pagtaat ini sa mabarko sin pagludto mo kaniya bisa uno in sipit amuin paso hagkot amo labayan mo subay mo sabaran nito hinangan mo siya. Damikyan inamo in mga pianglangan biyayan na tinasabaran mo sin bisa pa uno imbaya sin hawa napso mo yadto biyayan na tahanan mo to dito hadi mo mahinang pianglangan sin Allah Ta'ala. Damikyan din ang mga ginisan si mano si hatungod sin pagsabar on mano siya amuin makusog sila pagsabar haamuin sulangan nilang tud at tawa ka amuin di nilang tud hinanganin amuin sulang kabayaan sin Allah Ta'ala biyayan di nilang tud hinangan. Sa gawa, in kamatauran ni na mga manusia, biya so pama biya mga pagpuasa ini. In kamatauran ni na manusia, hakuan natin niya, tahanan nilang to din pagpuasa nilang, pagsandal nila, bisang uno impaso ka na naman nila, atawa ka amo intaw, biyaksa siya magtarawi, atawa ka magkiyamulay, magtahagyo biyan, bisan unin hagot na naman nila, tahanan nila niya to, supaya nila, amuin madohati maksud nila ataw ka amuin rida sin Allah subhanahu wa ta'ala kanila biyayan. Sa gawa, biya to hati niya manusia, bahagyan si manusia hati niya, masandal siya sin pagpuasa, bisan uno impaso, masandal siya sin mga pagsambayang kasunat-sunatan na doon biyayan, bisan uno in hagkot biyayan. Sa gawa, on manusia biya to in hal niya, sa gawa, bang tungod sin amon anggaw tabaran niya, biya mata niya, taingan niya, simod niya, na di makasabar sinamuin pangatod niya magtupahiram sin Allah Ta'ala. Hindi siya makasandal, sinamo di siya makaatod madto, iban damikyan ni taingan niya, di siya makasabar sinamuin, pagdungog niya si mga misyok, kalangan atau karugin pa din ng mga ikakangi sinamuin, pakaragyaan niya biyan. Damikyan on mano siya hati niya amuin, makasabar siya sinamuin, di siya makakita si mga hiram sin Allah Ta'ala biyayan, di siya makakuha sa gawa na bang tungod isa sin mga hinang mga
pagdak sinhinang marayaw, panglang sinhinang mangi, na di siya makasabar. At niya, di niya mahinang yadto, sabsin kulang inamuin sabar na yadto. Na inyadto manong siya biyadto, na may manong siya malamain pag-iman fa Allah subhanahu wa ta'ala. Bi hadis yadto, mara minkum munkaran, falyughayyir biyadi, fa illam yastati, fa bilisani, fa illam yastati, fa biqalbi, wa dhalika adhaful iman. Sabar ini piyagyan, hati niya patap-tapan mo yung akal mo biyayan. Iban amuin pag-agama mo yaun. Bisan uno in kamugdang kay mo, bisan pa uno in kabayaan sinhawa napso mo, na importante tatapin akal mo ron ha amuin, pakaragyaan mo yaun, at tawag ka amuin agama mo yaun. Di ko hati niya biya mga masasat biyayan, si mga pakaragyaan biyayan. Sabar ini, pagsabar ini piyagyan mga katautay manguran na mga agama Islam, na piyahati ko sin Allah tau ka ingat ko sin Allah Ta'ala sinamo impahala niya. Amo ini inhinang si manu siya lipatan sin Allah Ta'ala lipat manglipat tinamo in tumbas niya biyayan. Ha parman sin Allah Subhanahu wa Ta'ala suratul Zumar ayat 10. Innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Amura lo sin Allah Ta'ala in tumbasan sin Allah Ta'ala sa lipat manglipat in tumbas ni amo in mga sila masabar at tinatumbasan sila sindi nilang kagausang bistahon in tao sin kanyaw. Namikyan in pagsabar ini at tinaintaw masabar na biyabayta sin Allah Ta'ala Quran at niya in iban niya Allah Subhanahu wa Ta'ala gapian si sin Allah Ta'ala salta kanila in hidayat sin Allah Ta'ala iban partulungan sin Allah Ta'ala. Aparman sin Allah Ta'ala suratul Baqarah ayat hanggatos kaiman tagto lon sin Allah Ta'ala inna Allah ma'as sabirin. Sebenarnya tu inna Allah Ta'ala sarta hasila amo im mga masabar. Imana niya sarta doon ni hidayat sin Allah Ta'ala kanila ibang partulungan sin Allah Ta'ala kanilang biyayan. Demikian hatinya im mga masabar biyan hatinya diha dua hatinya dunia akhirat na makadohat sila paruntungan atau kaamuin karayawan biyayan. Sababan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala hatinya sarta kanilang biyayan. Demikian hatinya bibayta pan sin Allah Ta'ala ha paman niya biyayan. Hatinya in mga sila amo imasabar na kalasahan sila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ini na in pungan sin tiap-tiap manusia hanggang mag-ibadat kita supaya tamadohatin amo in kasilasa sin Allah Subhanahu wa Ta'ala kato biyayan. Nabang mahati niya mabayata madohat tayo una subay kita masabar biyayan. Parman sin Allah Ta'ala Ali Imran ayat hanggatus kapatan tag uno. Sin Allah Ta'ala wallahu yuhibbut sabirin. In Allah Ta'ala nakalasahan na mga sila amo masabar biyayan. Dahil sabab yaon mga katautay manguran na mga agama Islam. Hati niya pagsabar ini nahambuk ini din ha mga amo maka sampurna ha iman biyayan. Namikyan ikato din ang mga ginisan si mga sabar yaon na amo masabar ko sin amuin mga kadar atau ka mga qada sin Allah Ta'ala kay mo mga gantaan yaun. Na ini yaun natin natipon sin Allah na into ginis sin sabar yaun masabar ko sin paginang mo sin daakan, masabar ko sin pagtinggal mo sin amuin piyanglangan, iba masabar ko sin kugdanan ko sin mga musiba atau ka mga kadar atau ka unong na din ang mga kwambiya. Na napuniyaw na ayatan sin Allah Ta'ala diha ini law ni wabashshir as-sabirin الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون. Hadiah ini artinya nusin Allah Ta'ala pakuyaga insila amo imang masabar. Na apabila long nagdakin Allah Ta'ala tinya pakuyaga ni masabar na on tiagama sin Allah Ta'ala kanila amo inhasusungo nila amo in karayawang biyayan. Sabab doon da ingguaan sinamuin kuyag biyayan hamuin karayawang biyayan. Na unay sipat sin sila niyaon alladhina idza asabatuhum musiba apabila kugdanan sila si mga musiba rotungan sila si mga kadar atau ka mga gantaan biyayan doon na ka mapatay mga kalasahan nilang biyayan na unin agi nila inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sabenatud kamu ini na deng kami Allah Ta'ala. Iban sabenatud kamu ini dito ra kami magbalik atau kamuy pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na pabila biyating kauna si manusia lo sin Allah Ta'ala ulaika alaihim salawat. Hatinya mga manusia hatinya tatap kanila nin amo in salawat atau kaulong sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Biyayan iban sila mga manusia amo in kahidayatan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Dahil na sa papiaon mga katotay manguran na mga agama Islam, banglong taamo im bisarahon ta intungod sin sabar ini na biya maluag siya yan. Adin naman ha amo in ginisan niya to amunto sabrun ala ta'atillah wa sabrun an ma'siyatillah wa sabrun ala aqdarillah amo intuyaon hati niya sumabar ko sin pagludto mo sinamo in pagtaat mo fa Allah Ta'ala. Damikyan sumabar ko sin pagtaykod mo sinamo in katan hinang sulang hakabayaan sin Allah Ta'ala. Namikyan amo in pagsabar mo si uno-uno damagpak kay mo dayon ha mga uno-uno amo indi mo atin niya, di mo kabayaan yan to. Diyan. Naingkatan yan to din ang mga sabar yan to. Piagiyan. Na din na sa papiyaw mga katotay mahuran na mga agama Islam, atin niya, amoyad to yung mga makasal sa puas ini, atin niya, ma-discussion na to intungod sin amo yung mga kasabar ni Ustadan. No. Pasal maluag ini, Inshallah. mapakaradyaan, inshallah. Alhamdulillah. Yan to na in lang ta pangadyan kay Rihil siguro na to kung liyahin doon yun. Tungod pa amin kasabar. Kaya na sinari niya, in kasabar ni landok maluag. Sabi tanda niya, in katan ibadat harap pa Allah Ta'ala, di siya jumato pamarayaw, in katahinang sinipon, ba't malangkan subay siya matusi at awalong ta, mauji sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, matukas. Sabab nagbayta in Allah Ta'ala, hasiban naso ayyutraku ayyakulu amanna wahum la yuftanun. Uno, impamista si Mano siya, at tungod amin pasaran na dyan sila Allah Ta'ala ayutra ko ayakulo aman na jukop na imyan na dyan sila mu'min wahum layop tanon ubos di sila tukasun sila Allah Ta'ala di wala kad fatan na ladina min qablihim pala ya'laman na Allahu ladina sadaku wala ya'laman na kadibin sabing kabayan sila Allah Ta'ala ingatun niya hisuin namin matan naghimumungan in siya mu'min Iban hisuin ini nagbis saralong na siya mu'min pagwa bukon siya mu'min. Amod to. So, ingkatan, tutukasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hangkan na in pamuta Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaganapan ko siya in kuwantad to. In tungod paparkala sing kasabar, iuwos na sin Allah Ta'ala rihil para Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sarta, siyukat kaniya, amin subay siya mag-addat sinamin. Hambok din mga ipag-addat niya muna yung kasabar. Wasbir, wa ma sabruka illa billah. At ini pagsabar kau, ada pun yung pagsabar yan, subay siya, karna sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di man jari ito karna sin siyo-siyo, at tawa doon hadya kay mo kasabar mo, dahil sumakawa, subay miya makadakabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibang damikyan, in siya, iyan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, long niya, pasbir kama sabara ulul azmi minar rusul. Pagsabar kau biya sin liyabayan, ini pangaddatan sin mga daap kulong sin Allah Ta'ala nakauna rin kay mo ya Muhammad. Amo yan, suway ko magsabar biya na sila ito. Naada pon biya na sinakisin Sheikh, hatungod sin parkala kasabar landok maluag. Sababing tanda niya, halong sing Quran, mi'atun wa arba'a ayat halong sing Quran, biyay ta sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ingkatan sing kasabar ini, inda jenis na in, sabab manawab jimatu iban inda jenis na yung kabayan sin Allah Ta'ala pajatuhon dahil mga ini kasabariaon hasupaya aun urulun sin ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam urulun dahil amin asupaya inyad to katantan kaayaran nila itong papagibadat nila katikuno sa ita alim isang sublikaw tungod papagkalet. So, alhamdulillah. Nakawa ta pangadyan din nga siya. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Nasabol na sin kamukatuan, alhamdulillah, palihanan sin pagsabar. Ini rin ang mga sipat simbar yung mga agatuan sa pagmukain. Kasabar, abok din ang mga sipat sa lag-ulag po sin pagdagong mu'min pa Allah subhanahu wa ta'ala. Sebab na sambat mukain na, in kita rin halaman sin dunya ini, nabuhi mariparoman sin dunya, halang partandasan sin Allah subhanahu wa ta'ala. So, in pagtandasan sin sa labul alamin, ang tagapag-iman pa Allah ta'ala. Sabi ada si mga mag-i-school ini, na yung pagdilante sa si mga mastral, amin nag-i-school. Nag-i-school. Sa, depende sa blog, taglado niya katuan. Bang siya grade 1, na patubisab ka niya, namon exam, tiril ka niya, ang kaya niya. Depende ito lang ta, mong levels na mo yung lang tayautan niya. Biya dahab din mga bariman, natin niya,
mag-base in Allah Ta'ala, doon haamoyin kusog sin pag-iman sin tiyap-tiyap ng katao, pag-uwas tandason sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sab na uwas na beta sin Allah Ta'ala. Ayaw imano siya magbista, in pasaran sila sin Allah Ta'ala di halam sin dunya ini, amon mga huyanan, at mga huyi di halam sin dunya, hindi na sila tandason sin Allah Ta'ala. Sebab na pagtandason sin Allah Ta'ala yung kataan, sin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lami lumay mga bariman. Beriman. Sa pagkas na natanda sin Allah Ta'ala, mga sila nakauna. Oo. Ang takita o ni mga kisah-kisah na sila nakauna, aon din kanila katuwa na pag-iman nila pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na pinagbutang in mga kat-kat hausin sila, Amo na. papuklasan yung pag-iman na yung harap si panahon sa ang daghar nila. Oh. Sa nawala nila yan tiyo, wala nila piyoklasan yung panahon pa Allah Ta'ala, nangatas sila na sipak magdua, bang mayan in pag-iman di maig din halawsin, Amo na. amon daghar nila. Tanda ito sin kasabat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa talandok mabugatin naman. Lando maugat in panandas yung Panandas mga bulalamin kanila, lingsing kita hawa sa ganyan. Mm. Sa biya ito yan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nasampay nung sinabi sallallahu alaihi wasallam na ajib siya katuan ha. Apakaradyan si mga bariman. Ang kanilang kusipat si mga bariman. Na-ajib Nabi sallallahu alaihi wasallam, ajaban di amril mu'min. Maka-ajib lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam in pakaradyaan sin amuin sa bundan in pag-iman pa Allah Ta'ala. May tanong si Rasulullah, inna amrahu kullahu lahu khair. Karena ingkatan sin pakaradyaan niya, kataan sin hinang niya, aun hadya karewang kataan mahasil niya. May tanong si Nabi sallallahu alaihi wasallam, in asabatu sarra syakar, wa in asabatu darra sabar, fakana khairan lahu. Sablang si Nabi sallallahu alaihi wasallam yung mga bariman, hangkan na ingkatan sin pakaradyaan niya, takarewan hadya kataan, way ini kabakan mo katuan, malingkan doon dahil mga to bariman. So beriman. Haway pag-iman, di kabakan may mga sifat diha ini. Walay sa dalika illa lil Liyak nila limu'min. Way ito kabakan, malingkan mga bariman na. Madalaw si Nabi, sabab may tayo mga bariman, apabila sila kugdanan, karayawan, kahayangan, kasaddapan di haloman sin dunya ini, magsukur sila po Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na ipagsukur nila yan ito, ikarayawan sa kanila. Waka na khairan lahu. Damikian lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam, in asabatu darra, bang siya kugdanan kamudaratan, problema, kasusahan, kabutulan, magsabar, haamuin lang ta, parang taan sin Allah ta dihil kanila, inyad pagsabar nila, ikarayaw kanila lang si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So sipat ini sin bariman katuan, in pagsukur, iman sin pagsabar. Amuyad to, in kawita si Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ketika na siya. Alhamdulillah tiniya in pagsabar ini mga katautay manguran ng mga agama Islam at tiniya maguna ini ha ataw in kita manusia at tiniya maguna tod kita sing kasabar yaun hatungon sing pagtaat pa Allah Ta'ala maguna tod kita biyan biya long taamo in kaminang kita sin daakan sin Allah Ta'ala uning kagunahan doon natin niya subay para yung taturin amo inyat taruun simpaginang tabi alam ta wa man sabuka illa lillah hatin niya kaminang kita sin uno na biya hatin niya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala serta hatin niya patinggilan ta inyat ta ito singka ikhlas pa Allah Subhanahu wa Ta'ala biyan tinya ayaw na kita biya magduarwa simpakaragyaan tayaon biya wanyaon namikyam niya biya alam ta sa pama nagibadat kita hatin niya bang into wayrong kasabar niya hati niya bakang karena Allah Ta'ala yung pag-ibadat niya atau kasumad doon ni namo imkwat nasuran siya si mga riya atau kasum'a yayan sabang masabar ko hati niya makaniat ko sinamo magpabilib ko hamano siya siya sa uso pag siya makabalik ko madto pa amuin lillahi ta'ala ito sababan sinamo sabar mo yat amoy tin naka paggang kay mo yat to biyayan na diyan na sabab yaon hati niya sababan sin sabar yaon nakataan hinang mo na lillahi ta'ala hangkalo sin Allah Ta'ala Quran illa alladhina sabaru wa amilu salihat at ini amura in mga manusia amuin tataymaon sin Allah Ta'ala in kakahinang nila amuin masabar sa imana piyarayo nila niniyat nila ikhlasin paginang nila siniaon sa sartahiminang sila sininang marayo ininang marayo inipyagiyan bukan marayo kato sa marayo pa Allah Subhanahu wa Ta'ala biyatin hinang piyagyan na mo in kwa. Pasal bang bistaon tama tao di marayaw ka to biyan sa ko pagkan marayaw hadarat sin Allah Ta'ala biyan. Na may tilan sin Allah tinya on had niya biyan. Ininang marayaw biyan. Ikadua niya amo in hal sinamo in sabar ini. Bangaminang kita biyan sinamo in daakan sin Allah Ta'ala. Subebo ken naliligapin pangatayan tabihan pa Allah Ta'ala. Hawak to himihinang kita biyan. Biasa pa mapagsambayan. Amo in lalabtik sin dila tayaw. Na kailangan to dati ni among taslikan sin pangatayan-tayan to biyayan. Bukan amuin nagbabasa kita biyayan, dogainin amuin ha
lom sinamuin mga tiatas liksin pangatayan tayo naglulupa di pikilan tayo to biyayan. Biya so pa mga kahinang biyaya na tinalisuan kita biya mga biya so pa mga sambayang tarawih lomo di ko na parayon sambayang tarawih ini sabab lom ni sunnat da biyaya na biya pila adlaw yan ang pangasuka ko long ni biyayan lom niya on nagiyan long niya so pamalong ni mga sunat sambayang nabisa long niya di na kuno ubusan nin salawat biyaya na tinya tubta sa Allahumma salli ala Muhammadin assalamualaikum na iyan ko bang long ko in kamatauran di kato ini nagiatikad lo ko mazhab sin Imam Shafi'i. Na Imam Shafi'i long ko in salawat na rukun. Rukun sin sambayan. Rukun biyayan. Nabang di mo talusan siya na ironious sin sambayan ng biyayan. Sibura pardo sibura sunnat. Sibura in ko ana niya tinya sibura in pardo iban sunnat subay parayon tabihayanin amo in kakahinang tayo tinya sabaran ta kabayaan tayo to tinya mahopoy mga babasahon tabihan sa subay di ta akaron ni kabayaan ta akaron ta in kabayaan sin Allah subhanahu wa taala bihayan. Pakaragya di kita tabihan mga mag ajab 50 yaun atau di kita huminang sin uno-uno amuin ika larak sin amal ibadat tayo tulong sin Allah Ta'ala Quran law niya la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha katinya amo hindi siya makasaw so pamanag sadaka ko biyan hapwas sin pagsadaka mo ito biyatal bin sadaka mo uni pagbatal kaniya di ka makasabar sabay masabutong bambakan ako di ka makabiyang bambakan mo biya ini biyayan atawa ka ikuan mo matuparuwe hikuan niya kana kabiyan siya biya kuan natin niya nagsadaka kaniya nagtabang kaniya namo yati mga alhamdulillah Sheikh in balingkatin namin na explanation mo yan to ibalik ko muna pa amin puunan singkuan na supaya kay ingatan si mga katawta mo ron tayo malup kato ako ini sambil day sab si mga sila nagdurong sa radio atin niya intungod paparkala kasabar biyat ini siya berkukain na miabot siya hanggatos ibaan upat alon sin Quran alon sin Quran inda jinis na in kasabar sarta inyad to dia aksin Allah Ta'ala in Rasul sallallahu alaihi wasallam amin mahinang niya pangadatan sabab in siya dia magpajukup sin akhlak innama buistu li utammima makarimal akhlak supaya mahinang tanto pangadatan na inlo kay nagtraining sin Rasul sallallahu alaihi wasallam hatungod sin mga ini amuin magdasok sa jasim pag-iman Allah apalom sinin idaghal hangpo tag 2 katahon inlo kay ni nagtraining hinang niya aktual ni manam siya singkatan kasigpitan nito ini piya kita kanya sin Allah subhanahu wa ta'ala imbugat gaan sin tutukasan sin Tuhan Rabbul Alamin na halom sinangpo tagtung katahon najukup sambil in Quran long ta najukup na siya katan kawan tagtung katahon in kiapuhan sin hinang nito katan amin labi hanggatos ayat napunda parwa amin najukupin pag-iman siya sin siya kain na amo na ini kasabar iban sin pagsukur atin niya yari nakatuin ini amuin ayaran tasadya uno-uno ibadat pa Allah Ta'ala subay nagakadindua sabab lang niya al-iman nispan nispu sabrin wa nispu sukrin duara atin niya injakahan mo bang kau mag-ibadat pa Allah Ta'ala subay yaw niya makadindua yaw sabab ini ibtila long ta atawa ini uujian sin Allah Ta'ala yaw ni maabay biha sabab muna kalasan ko sin Allah Ta'ala hangkat kau hinduan sin mga ini sabi ta sin Rasul inna Allah idha ahabba abdan ibtala bang niya kalasahan ipon niya suway niya matukas na tukasun ka kapag sambahayan tukasun ka kapag puasa tukasun ka kapag haji kapag jakat katahan sin rukun ini yaw nin rukun iman unum damikyan ing katantan katan sing tugnat kahiwal mo subayan lumabay at tutukasan katan sa sumagawa amin dua yaon pag yanon amo na yung pagsukor iban sin ini explain sin ini sekta ka ini ito bang mo ma-apply in dua ini katan sin ini hiwal mo amo natin pag yanon long niya ibadat sabat tukasun ko sin Allah Ta'ala hidang nga ini yariin wajib urulong mo nakataan nayaw nin tutukasan suway mo sandalan bang suway mo sandalan nito na bang mo yato na padyato na inhinang yato haamin wayron ka na sasaw suway mo hitok baling pagsukor po asin pagsabar kung ba say?
Ati niya, yan to niya makading pagsukur. Ito. Yan to niya makading pagsukur. Ati niya, nadawhat mo na. Uno-uno ni di matungkay mo, bihan mga hibutang ta, kaunda pa alta, ni mat alta, kuyakan na kao. Na magsukur ka pa Allah Ta'ala. Dahil nga pagsukur mo, mapuas dito pagsabar na. Mahita ka magsabar, kasi inyo na ko niya nawakan nikmat. Na, magsabar ka rin mo ipaggastuin alta, dihil sin Allah Ta'ala kay mo, madto pa amoy inpiyang langan ni. Bukong babihan to. So, mo pagsabaran niya aon sumukat kay mo, kita uning kahalan niya. Bang niya hipaggasto madto pa aming gaman hikatampan sin hindi risala sin Islam ay mukadtuan kaniya. Misan pa kalasahan mo, misan pa tay manghud mo, misan pa maas mo. Bang in parkala yaon hika ini baba sin akama. Sabab kayon kay mo sin Allah Ta'ala in alta yan mahinang mura ibadat. Berarti maksud angkat kita piarari pa dunya supaya kita makapag-ibadat pa Allah Ta'ala. Ang kanasubay na naglilimbang induain. Di man sila magbutas sabab sambatan sinsay bang hambuok na nagsukur hadya kao hansipak din pag-iman. Ha? Say Nasipak. biya nasubay ato magdagpak tarwaro. Supaya matibukan Matibok tarwaro. At supaya madjukop iniman mo. Iman kamil. Jukop. Bandoon kayo yung pagsukur ng Iban pagsabar. Biya nakanalong niya injakat pagsabar. Pagsabar. Sa mayta, ikaw yung naglugto, nagusahan, nagkatanta. Manjari sukaton din kayo mo. Hindi hilan mo, yaw naglilingkod-lingkod. Wayron kuwan. Bukong ba say? Bang may kasabar. Bang wayron kasabar mo, pipin mo ikaruhal mo. Di mo ikaruhal. Biyan siya. Namo yan. Nabang mo kiaruhal na. So ikaw magsukur pa Allah Ta'ala. Pag-ubos. Magsukur ka pa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sin, naakad mo na dia akan niya kayo mo. Salta inamin yun, ini piyagamanat niya kayo mamunin alta yaon, napapanaw mo pa aming kabayaan niya. Nariin Allah Ta'ala subuhon magdihil kayo mo. Di siya sumuhon. Wala in syakartum, la azidannakum. Masya Allah. Gaman niya. Gaman ka na pa. Gaman. Kita ko yan, ang kumagsukur. Nabihan din. So yung pagsabar ni Katuan, ma nasukor na ba niya? So kung nagsabar na ini, nagsukor na ba po? Kita pa yung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. At siya nasabos yung kasahabatan. Inamon paglugto nila ito pag-ibadat. Kana yakumu minal layl hatta yatafattara kadamahu. Kita ko. Nabi sallallahu alaihi wasallam, timinog siya sing tungaan doon, sampay lang ta magpanghubag insig niya Katuan na pagtahadjud. Pag-ibadat pa Allah Ta'ala. Pagsabar yan to. Sabaran niya to. Sabaran niya, manghubag insig niya, sabaran niya engkaro, amoy tuminog sing tungay doon, magtag-ipon pa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Naman dyan yung wakto, naso sa sinay sa nagagawan na. Limatas na hada ya Rasulullah. May mo pag hinangon pa ya Rasulullah yung mga perkalayan. Alay sallahu kadgapar Allah mata kadama min dhambi ka wa mata akhar. Bukong kayo na Allah Ta'ala, bukas na yan kung sintuan ng pardosan mo, nagkaunay man siya nagkaunay. Mas may takaw himinang pasindayan, ang uli na kan magtuog. Ang hubang na isikim mo, pagtahadjuran yan. Lang si Nabi sallallahu alaihi wasallam, afala uhibbu an akuna abdan shakura. Una ya Aisha, di ba ako mawaya, mahinang ipon sin Allah Ta'ala, nagsusuport ka niya. At yung paglugto niya, tukatan pagsabar niya, magsuport pa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Kita tahu yan. Hati niya, siyandalan niya, misalin si kiniya na bihadto. Siyabaran niya katan, sababin maksud niya, tumukbang sin pagsukur pa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Tumukbang sin pagsukur pa Allah Subhanahu Wa Ta'ala. So, labay nga pagsabar, nadawatin pagsukur Dalawa pa ang Allah pagsukur Ta'ala. pa Allah So, Subhanahu Wa amin Ta'ala. Kita tahu yan. Amin lingkat Lingkat siya namin yan. pangadya. Amin. Alhamdulillah. Bihati namin kuhan. Amin sa lingkat-lingkat lang ta. So, ini bihari siguro takay na. Siya itin na tungod pa aming kasabarlong na itong kajinis. Itong kajinis. Kaysa niya, lang niya, sabro ala ta'a. Pagsabar, ini papagtaat, hatta yafalu. Hatta yafaluha. Magsabar siya hapagtaat, para akan sin Allah Subhanahu Wa Ta'ala sampai mahinang niya. Sabab bang nyari mahinang, di mabista pagtaat. Bukong mabayad doon sa'yo. So bayad doon mahinang niya na ang pamaming pagtaat. So dia aksya, magsabar siya. Uno-uno niya aturan beta, kanya urulun niya. Bang nyari kaingatan, mga subo siya.
Bangyari patod mapadya tulungan siya tao makaiwan kaniya magpadya tulong. Inya to habok din nga mga lumaway ha pagsabar. May tato hinangon niya to katan sandalan niya lawakon niya. Hasupaya makapagsukur siya pa Allah subhanahu wa ta'ala. Dahil nga pagsabar niya ito. Nabihat to. So, inya on katan, bang sa upa mari na kakausan. Inya to katanta. Di niya, hibutang ta, di na kakausan. Na, inya to, kulang kulang. Sabab wala niya na sampurna. Wala na yung sampurna ini pag yan pagtaat pa Allah subhanahu wa ta'ala. Kating pagtaat, amal siya, bukod ni pagmumumungan. Misan biya din yung taod sin ilmo sin tao, bang wayron amal, wayron kialakihan niya. Di marunong paat. Way kialakihan niya. Biha. So way siya ipag-amal. So biya dasin mga unong katandihil kayo mo sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang mataod sin mo, tumuodin amal mo. Bukod ba? Ang kan namin sa nin-aon dito ha, ini, Madina. Amoy nagsumbong sa mga ini long takulang kabus bihan. Rasul Sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah ngayon kami ini biya mga kaya bibihin hadjahaulihan. Sabab yung mga taurayahan yaon biya kililiwan na dyan kami. Dayahan pa sila, nag-amal din sila. Kung babiyad to. Lahaba ang usur bil uzur. Oo, bihan. Nalong niya, tingin Rasul na nakamu masusa. Aw na ni Hindo ko kanyo. Katumtuman yung Hindo ito. Kati na kadwa. Ikaw say, katumtuman yung Hindo ito. Kaysa panasbi. Tasbihat. Iba na mo, sampai sumuka pa asawa mo yan. So, Sampai katan. sa pagsuot. So, yung mga ito, na, nga tamo bang hamas di din, magkuhan-kuhan siya, namin tao kabakuhan sin hinangbihan, umasubo. May ka man lagi hinangbihan. Nalong niya, nagbayta yung Rasul. Pagbayta, long ni Rasulin nagbayta, yung mga taurayan na ito, hinang nila raisab. Nalong niya, Rasulullah. Natiwas na kami. Natiwas na isab kami long niya. Sa baba, minhindo mo kami. Ito na isab. Mahinang nila. Hinang na isab ni mga So, tao. mahinang nila, o sa mahinang? Hindi na mo ni mahinang, kasi amin alta nila. Alta nila. Mataon. Daran sila nagsasarak. Daran sila nagpuambihan. Ang pabiyeta sin Rasul, inipagdihil mo, mun kayo mo. Inti ataw mo bukun kayo mo. Okay. Nga ito mga di magundong na pagkuhanan. Pagdihilan. So, amo yan. So, long sin ini Rasul kanila, dali ka padullah, Yu'tihi yu'tihi man yasha. Inyang kalabihan na rin Allah subhanahu wa ta'ala. I-real niya ang mga tao. Isusyung kawayan niya rilan. Isusyung mapatot bilan. Tini pagpihon sa pagpihon sa daw katan. Sabi Imaanan mga niya, ako, biya na si Bisara ko kain, imaanan niya, ikaw ito yung maghinang. Ikay maghinang. Ikaw yung maghinang. Bang mo hinangon, kay mo. Namisan na sabi yung kay mo katama mo rin hinangon. So why? So di siya yung matumantubihan. So wamok ito rin ha, ini lang ta pagtaat, sampay mauno. Mahina. Sampay mahina. Oo. Na ini karuan na nung niya, amoy ini piyanglangan sin Allah subhanahu. Sabr alal manhi. Hatta yatruka. Biha. Magsabal ka ron hamin piyanglangan sin Allah Ta'ala sampai katinggalan mo siya. Nabiya din yung tao naghihinang biha. So yung tao naghihinang, ayaw mo, ini magtuy ususun biha namin kung ano no magtuy. Dilan mo ba tibis sa ramin buko naman. Dahil butang tabi ang mga manakaw biha. Ngayon ito piyanglangan ba magtakaw? Na, di ko manjari, magtuy-tuy mo siya kung anong bihan, pag-amahan. Bang kita kumapangadyan na yung Rasul sallallahu alaihi wasallam. Di na saan limyo inamon, amoy in hambuka arabi long tam, yato pa masjid simot, pag-us nangihi. Pag-us na, tindog na si mga sahabat, tentuon magtubihan. Nung si Rasul, ayaw. Paubusan niya. Paihiya, papatalo sa siya. So, na natalos man, nabita na si Rasul. Idlo din yun kung siya pag hihinangan sinambi sininang mo yung doon. Sabi niya ito, palumiyan ito. Na ini ito magtuloy na ini kwan, nakasayo magtuloy. Sa babangkan siya nakahinang, ini ito, di na kaingatan. Magtuloy yan. Na, ini ito, mapuas ding hawak doon, tuloy na, di na siya makahinang magbalik. Biyasin niya ito. Sa bangaw na pag-iman, di na ka mahikahinang magbalik, sinunong mo bakas na hinang mo, wala na kaamo. Magtuloy yan. Na, pag-ubos tinggalan mo na. Nabang mo tinggalan na, nakawa mo na isab ditoin.
inamin hansipak niya. Dahil pag yan, nakawa mo na yung hansipak niya. No, na-complete na yung pag-iman, madto pa amin ko anong niya, al-iman, ispa. Nispo, sabrin, wanispo, syukrin. Nabihat to. Kanti ko no, say kalim. Ganun. So alhamdulillah, amoy tulong tagatuan na sabot kain natin na nabangi magtuwing pag sabarin ng katuan na. Namuna as-sabru ala ta'a, ikaw as-sabru ala ma'siyah, ikato as-sabru ala musibah. Ala musibah. Atau ala qadara katuan. Sebab na ito ini sibasi wala Ala ma qadar Allah. Ala ma qadar Allah atau ala musibah. Sabi ni kadar sunabla talo na musibah yan. Katuan, abento. Naman jari atin magtaat kita po Allah Ta'ala, mga ay magsabar kita pagtaat po Allah Ta'ala. Lawan tagatuan bes mga lawan bulan Ramadan. Narap kita sa Allah magtangka, magsabar, pagtaat po Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ito, magbati sinamunlaw talapit adlaw ini katuan. Kung sa ini lang tabi ang mga isi-isi ha, pagkala maluhay. Inamon makalangkosin bang as-salatu khairu minan naum, in pagsambahayang labi mararisi magtuog. In para imang katuan mo siya magbangon sa rondo. Sa mahal ka kaniya, in pagtag-ipon pa Allah Ta'ala sin pagtuog niya. So bang ito mayroon ka ikhlas, iwan ka sabar pa Allah Ta'ala isang kabangon. Nakita ka ba pila ni kay manan na butang-butang yung mga uan pa uno. Mari pa tayo nga supaya rin karoon ka rin pagbabat di magkapati. Biad to kami. Na inyan, kaunan ta magsabar. Na yan kasabat pagtaat po Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ay karuan niya pagsabar hapag hamasya sa luti katuan kain nga. At niya, in maasyat katuan, ang waktu katagyan si manusia pag hinangon. Labi luwas yung mga tawirong pag-iman po Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaon pa insaytan si musot-sot kaniya. Katuan. Hitulak sila na hinanong ka wala nabsayan. Biad to kami. Na ini pangwayrong kasabar ka po Allah Ta'ala. Ang waktu makatuloy kita mga kapagkalayo. So kauna rin pagsabar, amo hindi kita himinang si masyat, lumayo kita ng masyat. Amo yan to kami. Na ikato, law tabi mga pakadaran ni katuan ha. Na pakadaran so ay nasabaran ta. Sa may taon parkala, kaya kadarsan Allah Ta'ala kato, ita kabayaan. Biad to kami. Sa kaunahan ta, sabaran. Ibantay maon ito rin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa diin Allah Ta'ala magparatong kay mo, ya kabariman, mang di ikarayo kay mo. Amo na. Sebab hindi matong kay mo, bunda di magbusbiat yangian kau tanam, sa ingwa niya hikarayo kay mo. Ikarayo niya. Amen. Katan sin kuan, sin ibtila, atau tutukasan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ing katan hadya, jumatu katan pamarayaw. Juma to katan pamarayaw. So, lamod din dito hato, may nakahalan si manusia, lang sin mga sila, ulama, amin, siya butahin doon, last lang ta, amoy in tungod pa, amin, pakadaran. Aun din ang mga ulama, biyagi nila nagto. In pakadaran. In pakadaran. Long ni ahdasul kaun, ala salasati maratib. 2 darajat siya. Bang bubi ako anong urulun matubihan. Aun doon lang niya, hambok parkala, ini deng hamanga yaon, amuin jumato, kiyadar sin Allah Ta'ala. Tiyon sin Allah Ta'ala to kiyadar. Inya unlong niya, in mga bariman doon hayan, ini matayma nila, ibang bukon mabugat kanila. Biya sin sakit, biya sin mga aun kamatayan. So, kita matay kita kata. Matay kata. Iwan yung kita magpakana ng sakit katan. Inyaon kaya dar sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, makaan inyaon. Makaan din na makaan. Sabab, inyaon bang harap pa mga mu'min, di sila masusasin bihad. Biya na sin bes, ini beta mo kain hadis. Ajaban li amril mu'min. Kita ko yan. O, marayaw hadya katan. Sabab muna, ibutang mo, biya mga aon kasunukan. In bari iman, di yan masusa, yung pagsunog. Sa babadat sing kayo, malablab. Malablab. Bukum ba? Aon-aon doon namin dukutan niya bihan, wala na mahinang mo. Asalit masunog. Sa puas sin sunog to, dumayaw in kahalan sin mano siya. Puas din masunog. Ha? Siya? Nakita rin mga hasin. Nakita ko yan. Di Kita kami di mo to. Yan, naging na-arrange mo rin mga kamay-bayan. Yan. Nayaon lang tabang ayaran nila Karayaw ka. bangayaran nila nyo, di na siya masunog magbalik. Di na siya Allah. Di, pasal muna, maluwag ni mga dano. Sa taon na pangadyan nila. Taon na pangadyan nila. Nakita ko yan. Napanagnan ito lang mo, na masusakaw. Nasuhi on sabar. Nang bimbariman, yaon kanilang kasabar sa habi hayaon sa Batamura. Pagsukor natin sa awan alam sino nila. Alam si panganal nila. Pagsukor pa Allah tala, nayari na yung tungbasin pagsabar.
Ima tumatuloy ha. Na, in tao masakit, ha? Ambok waktu in Rasul sallallahu alaihi wasallam nani bawa tao na sakit, na kiyo ya kanin na sakit. Ano ya Rasulullah? Alhamdulillah, yari naman makapangayo ka ako dua. Rasulullah, nani bawa kaniya. Pagkanto na, ya Rasulullah, dua kaya. La, Rasul. Ako yung dua ahi mo na. Kita mo yan, Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ako yung pangayoy mo na duaan, patakaw duaan, pangayon dua. Ayan, may taya Rasulullah. Anta akrabu minni ila Allah. Masuok kau patuhan din kako. Batin taon na sakit, masuok pa Allah Ta'ala. Yatuin maiyatullah. Wala siya na uno. Sebab, labi-labi na, bang hibayta na si doktor lang niya. Pila mo landa ko. Na, wayron na. So, way na huwat-wat niya rakaing din sin Allah subhanahu wa ta'ala. May nang namukhlis Muna, may nakikhlas na. Muwahid pa Allah. Ang kan hatungod sa mga tao, bihay ning kahalan niya, ayaw pa ka, mu'min siya. Misan siya kafir. Bang siya mga pa Allah ta'ala, hiril ka niya sintuan na bulangan niya. Inyat. Amin tao rin misan may ingat magtuhan. Hanggang na sa miling Rasul, nagbayta. Hamang nga sila mujahidin, bang kamo makalaway ang mga ini pagsisimbahan, ayaw niyo ini pangusibay, yung mga tao nagsisimba yun. Misan pa ito ko namin pagsimba nila. Sabab binarap ito, rap nila patuka. Nabihan. Naamoy yan to rin ang mga uno yun. So, in mga yan tulong niya, maluhay niya to. Sa in mahunit, aun di kaya sulat ko, long niya, anya sulalahu bifi'lin nas. Bi malihi, wa irdi wa nafsi. Kakahinang sinta urwa ini. Aun doon haon kapangusibaan sinta winalta mo bukon tiyon. Bukon tiyon. Nakahinang siya sa inyo to balo hambok ito rin ang mga nikmat sin Allah Ta'ala. Adakala may nang sabab in siya ito kampong mo tuwi. Lasya mo tuwi. Nang para sa baban sin kapag batok niyo, yung magkampong kamo. At awahin mo tangta, biya mga kamaruan mo, narugtol niya, sa kalituwi lasya mo, malukay na kamo nagbutas. Yan pa ka mo Yan pa kamo nagkilahi, sa kalihang kauno kamo. Ang kaliod. Ang kaliod tuwi kamo. Nag-iingat ka mo, sayaon di matulayan. At tinahinangan sin Allah Ta'ala sabab. So, hikarayaw ra, biya sin pagyanon mo kain na, hikarayaw ra. Aun waktu, doon na long ta, ginawa paran mo. Damik yan, di hilang kaupit na kuwan katanta. Sa in mahal nga dahil nakatan kasabar. Inalta bukod na kayo. Allah Ta'ala. Hikutan mo pa ini kamaruan. In kamaruan mo, bang igon sin tao, hiwing na iril na kayo mo sin Allah Ta'ala magbalik. May tapos ka masusa. Iba nini nang ito mangi. Bang ka umabdyan ka niya, 5 buwan ko nang ipat si mangi. Sige? Bang ka hinangan si mangi, na ganapan niya naman. Nakita ko yan. Inamin, lingkat ba sin kuwan? Katang, naiwatan mo pa, ginawa parang mo lamig yan. Bihan to. Iyad to rin ang mga ini salagulagulong tapangadjian. Amoy in makawat namin biyahagi yung mga ulama katungka. Dinisin namin tungod pa amin kasabarin. Kasabar. Oo. Na insyaAllah ta'ala, katoy sa ganap to sin At ini biya kuan niya tolong tabiya ini ko nagdurong ko wala ko naghinang biyayan. Sa iya una tinya masih ko nagibadat sa mabasig kakahinang sinto ya to. Ang kalon si mga ulama long niya kingatan mo long ni in amal long niya atawa ka manusia masan niya na nagdurong siya tinaway siya naghinang biya way siya nagkuan biyayan na mataw din kakahinang kanya simpagkahin niya. Una mo na doon nakain mga anyayahon siya biya yan. Sa kalimutan siya, ikilon siya, jungkion siya biya yan. Sa wayrong kanya doon nating niya. Biya hambuk kuan, kaya itong tamangkin hambuk hadis, law sinasalam, mabaya kamulong niya, kamitalong ni hataw surga. Nalong si mga sahabat ko niya Rasulullah, mapaya kami long, so paya kami makasingod ka niya, mahinang kami taw surga. Halong niya usog yan ng harap manilong niya taw surga sa long niya. Into yaon.
Na naino-ino sa pagdatang sinusugyaon, katan mga sahaba harap man to kanya imata. Muna. Naino-ino siya. Oo. So yun siya nagkaiba biyayan. Na pagbutas nila na halakat nila niyaon, na hati maguyan na sila. Na oo, namuk din ang mga Arbaatul Abadi, lalo sinamukya lang niya. Ang wala ko na lupa, na Abdullah ibn Umar. Long niya, iyatay mangud kulong niya. In ako inilong niya, biya nagbabanta kami long ni ama, nagkalo kami, iyan ako kaniya, halong sinto adlo di ako mo ipabahay. Nabalong ni manjari kay mo, paakar ako pabahay mo, magad ako kay mo. Analong ni agad kolong niya biya yan. Sabag ka natin niya, in maksuzino, Abdullah yato hatin niya, amo in, biya bayita niya, sa supaya long ta, amo on sabab, amo in ma-invite sin usugyaon. Sa mabaya atul siya sabingon sin kakahinang yaon. Na doon, na kita ni Abdullah in usugyaon, puasin sa magsambay mo itir, matug siya, magbati siya, wasubo. Yeah, naturo biya to. Ano sin Abdullah, ako palaw ni in mataw din ibadat di kaniya. Inakulong niya, doon tiyo pagtugang sin pagtahagyot. Na pag-uuslo niya, pagtuadlo niya na mait na ko kaniya. Bibaitan ko na sin kasawna na long niya. Banan ni long niya, wala kami long niya nagkaluhi ama. Sa gawa, amo insungkor matang long niya, iya subo kami sin Rasulullah, mabaya kami kumita hato suka. Na ikolong ni tiyo doon niya. Nang ka na kulong ay miyagad kay mo, mabaya ko, minang sin uno-uno kakahinang mo, supaya mainang ako to suka. Jagahan din ka. Jagahan niya. Nasa kalilong kita ko kay mo, may rolong niya, di ko magtatahag yun. Matawad pa lang ibadat ko rin kay mo biyaya. Na bayita ya kulong niya. Uno long ni sikrito si pag-ibadat mo yan. Uno long niya. Nalaw sinusugyaon, uno-uno kita mo ka ako. Amo na yan, tinibadat ko. Nalaw sin Abdullah Bambiya tulong niya, mamait na ako, may na ako. Pagtay ko rin, Abdullah Biyayan. Tiyo siya lang yan, balik kulong niya. Pagbalik niya, uno-uno long niya, kita mo long niya, ibadat ko. Amo na tinibadat ko. Sa gawalong niya. Halugay kulong niya nakasuda agama Islam. Malanulong niya impangatayan kulong niya pagkahikumano siya. Wero umano siya amo in kagawsan kulong hati na di ko kagawsan di hilang ko siya pitna na jangkiong ko siya ikilang ko siya anyayahong ko siya biya limutan ko siya malanutudlong niya bisan in kaonan si mga toyalong niya hati niya nanganyaya ka ako hati niya biya mabonsi ka ako biya na in ako masi rida kanila rida kanila niya na amoy ato hati niya ato resource in kasawar yato sana natigi ato sin kasawar sin so in kuan niya rito long ta makatawa nukta rito pangadian na hati niya in nag-amal kaniya gimanap sinamal niya min kasabar niya sabab tauro ka ingin naghinang sinya to siya baran niya nahinang kaniya bihat bihat inono niya nain niya to hambuk ito rin ang mga pangadatan si Rasul Sallallahu alaihi wasallam. bihat ada doon hambuk din ang mga ini pangadatan si Rasul di siya magpamaus minsan uno pa yung hinang sintaw di siya magpamaus pasaran niya hadya amuray ni pagsambatan niya bang siya iyanon si mga kasabatan niya Rasulullah may kabihan ka na insambong nilong niya yarhamullahu Musa laqad udhiya bi akthar min dhalika fasabar bihat nabaaw no tubo kon bihatin ni bayta nilang Allahumma ighfir li qaumi fa innahum la ya'lamun no tilo siya ang na lang ni mga tawala kauman ko ating niya nang bura-bura kanesa bedahat din siya iuli niya man to ya Allah lang niya ando ampo na ini kauman ko awam sila so imana niya in katan ini tao makahinang bukon amo misan da pangadji niya mataas bang siya makahinang na simbukon amo nakahawak to naghinang siya mabista siya muktaw awam siya buk siya jahil amo tin pag jahil murakkab pagtawa jahil murakkab so taw ta ka panghati may ta ni mahina biya along hadis siya tulong niya la yasriku sarik hina yasrik wa huwa mu'min kita ko wala yasri wa huwa mu'min at waktu hinang siya to siya way pagiman ang kanin kahunan to din taubak bang siya makabakdo sa longtan nakahinang na siya sarundon siya magtawag sarundon tangkisan niya niya pagsabaran niya namin hinang niya to rin na siya sumuok magkawin so hasupaya
Indomatong kaniya pagsukor na hadya pa Allah subhanahu wa ta'ala. So, nawir. Na mura-murahan lang ta, aun pa sa bati ko mga ini 5 minute. Aun pa sa kati ko na siya 5. Oh, na kasupatan ko katuan yan sa buti katuan cyber kain na sindaw na mo. Hadya man sinabi sa lang na buktaw tindog niya taw suruka. Nahangkan na lang ko inamon lang takahalan ipagbutang sinallahu ta'ala tiap-tiap ang katawring kato niyo. So kita magrita. Amo na. Hindi niya katuan na ingkahalan mo. So yung ka naaron kayo. Ang ka naaron kayo. Nabiya siya mo kusog. Beto sa katuan. Nasalam siya sa salam. Si malam ka niya. Salam alaikum ya Rasulullah. Pagsalam si Nabi. Nagmusako nga sila biya yan. Pagkumpit si Nabi si Deman niya. Pagpuklas. Law si Rasulullah salam. Ang mga sahabat doon ang haraig niya. Bangka mo mabaya lang ng kimita tao suro ka. Ay, doon ang tawid hinulong. Si malam ka po, ito na minig, tausuro ka. Na nasa ko silang kasabat, na nasa may tausuro ka na 10 mintaw. Yan, tuwing kami ini, maluway na kita na gundang panon, alam sa kami na yan mo, tausuro ka kami. Nalaw na, may taan ko na ka, may ta siya tausuro ka. Nalaw na si malam ka ko hinulong. Pag salam lang na ka ako, why lang na rumak mo sinlim. Kaya na naman glong. Kaya na naman na ito, inamundak mo sinlim, kubal. Hapag lawakan kabuhianan halal, sa misan pabihad duri siya mong senso, sa mas sila nagtutuyo, magdawag sin kabuhian ng karna sin Allah Ta'ala, wala na siya himundong katuanan. At paglakan niya halal, di makunin liman niya, inyad to, hapag sabar niya, hal bitang kasin Allah Ta'ala, nabilang sa tawso. Nakita ka katuanan. So amo yan, tuloy ng mga uno. Biya lang ta hadis na salam, lang niya, ahabul amal amal Daud. Amal Daud kayo. Kana yakulu bi amali yadi. Painnahu la ya'kulu illa bi amali Yadi. Di siya magkaon ba mukod namin. Bulasan sa niya. Bulasan sa niya. Amon pagsangsa. Bunga siyang pagtuyog niya. Subhanallah. Biya lang ta biya mga kamuntrasin biya mga to biya mga ngayo sa zayaw. Na ketong tambok hadis mana niya tinadlo kiyama. Nawairon unod sin pamay. Amon tao timatayak. Timatayak sa daya. Ang sin Rasul lang niya la tajalut tawafina min ummati hatta yalqa Allah wa laysa ala wajhihi muz'atu lahmin. Imbay ho wairon uno. Kalabira yung amo yan. Na Basali amin ang mga yung ngayon kasi pukan man yung tagulan. May tako iban sin nini labo simbaran mo magtubiha. Biya makanda Abdullah ini lang. Ini sila ini bukan jadi sa sarak ka. Pasal to imbaran. Mahamog pa rin ka. Biya. Ang kanahambok waktu in Rasul biya noon medyo kanina ngayusin namin kuan ni longta parsukuan niya. Bali niya ada nga Baitul Mal. Nagtubiha. Naway, kaman long sin Rasul kapanyapan mo bay. Na magmaabda ko man mga katotay mga urang na yabutan kita ni waktu na dihil ko pa ini guru na to in pagbang bihayaon hiyarihi Ustad Abdullah dito yato pala kapag nato. Allah. Tapos yun yung katuan? O punta para ang kantiya pikis sa Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yung ate yan, doon ako kalabuan. Allah. Intap-intapin ko yun. Allahu Akbar. Supaya makakapisa sila. Alikat din kaniyo. Alikat. Tapik ko ano. Asyhadu an la ilaha illallah. sabar na katuan. 14 ka katuan? 14 na rin. Jumat yan insyaAllah. Yung katuan. Peso ko na ka. Kasi po doon ko. Ato sa Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Cute yung kaptap mo katuan, ha? Cute mo kitaptap mo. Sige, sige. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
sabato, mus diyon ko ka biya mahugot to. حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا